Till är det prävlar när man inte pitar med. Det är inte kläckast. Men det är bara sålt det som har varit en perra här sko. Já, þetta svona. Ég ætla nú ekkert að vera þetta ekstra upp á þetta kameljón eða hvað sem þetta heitir. Þetta bara hérna í náttúrunni. Þetta bara út allt, svona dýr. Nú byrja að regna og það finnst kamel dýrinu gott, sko. Ég ætla að vona að hann hoppi ekki á með þetta fíl. Hvað ég að rífa kjæft? Svona var þetta bara, maður bara labba hérna í Puerto Rico og svo bara allir byrtist þetta. Svona er Puerto Rico í dag. This is to Puerto Rico today.